إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار، فتندلق أقطاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحى. Кхана догӀучу къематдийнахь цхьа лай схьавалор ву. И схьа а валий, жоьжахатен чу кхуссур ву иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀа жоьжахатех лардойла вай, бусалба вежарий. Жоьжахатен чу кхуссур ву иза. Оцу жоьжахатено ахьар ву иза. И жоьжахатен чу кхоссар бахьана долуш лазор ву иза. Дукха лакхара чу кхоьссина, цхьа охьакхоьссича тӀулг муха буху, оцу кеппара, ша оцу лакхара чу кхоьссина, жоьжахатен чу кхаьччу хенахь, дукха лакхара чу кхоьссина, кийрахь йолуш йолу чоьраш дӀасаоьхур ю цунах. И чоьраш ша ерриге дӀасаяьржар ю цунах, хьаьрчар ю цунах боху, оццул чӀогӀа лазош жоьжахатен чу кхуссур ма ву иза. Иштта оцу хьолехь и волуш, оцу ирчу хьолехь иза а волуш, оцу жоьжахатен чу нах тӀегуллур ма бу цунна. Оцу жоьжахатен чу бахана цхьаболчу нахана вевзар ву иза. Цара эр ду тӀаккха: «يا فلان, хьанех, хьо ма ву хӀара? ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر, ва хьо муха кхаьчна оцу жоьжахатен чу? ХӀара сийсазалла хьоьга муха еана те? Ва дуьнен чохь тхо долчу хенахь тхоьга диканиг де бохуш, тхо диканиг хьоьхуш ма вара хьо. Тхоьга вониг ма дехьа бохуш, тхуна вочух тхо дукха детташ ма вара хьо. Ва хӀара сийсазалла муха кхаьчна те хьоьга, хьо жоьжахатен чу хӀунда кхоьссина те?» аьлла, оцу чу вевзаш хила волуш волчуьнга хоттур ду боху жоьжахатен чохь болчара. Вукхо эр ду боху тӀаккха: «Бакъ ду, дуьнен чохь волчу хенахь шуьга диканиг де олуш ма вара хьуна ша, амма и диканиг ша деш вацара ша. Дуьнен чохь долчу хенахь шуьга вониг ма де олуш вара ша, амма и вочух ша вон волуш вацара ша». Ай бусалба вежарий, тахана эхь диканиг де а бохуш, хьайн дегӀ хьо дицдеш валахь, вониг ма де бохуш, хьайн дегӀ юха а тӀаккха а дицдеш, и вочух хьо лелош хьо валахь, цунах юха волуш хьо вацахь, хӀара Делан элчан къамел ма дицдойла ахь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисангахь ша дукха везаш хила болуш болнаш, ша хьакъ ма-дду бакъвина хила болуш болнаш, цара безам бохуьйтуш, уьш сутара беш ву иза, диканиг де аларций а, вониг ма де аларций а. Хьовсийша, оцу жоьжахатен чохь болуш болу нах цец ма бевлла, и стаг жоьжахатен чу веача. Стенах цецбевллаш? Дуьнен чохь вон вара, хаза вара аьлла, и аьтто болуш вара аьлла цецбевлла ма бац иза жоьжахатен чу вар. Ва хьо тхоьга диканиг хьоьхуш ма вара хьо. Вониг ма де бохуш ма вара хьо бохуш, иштта волуш волу стаг жоьжахатен чу муха кхаьчна ца хаьа, цецбевлла бай уьш. Цундела диканиг де алар, вониг ма де алар, нагахь санна эхь дуьйцуш хила долуш долу дика, хьо и дан гӀерташ, эттехь хьо нисвала гӀерташ хьо валахь, нагахь санна нахе ма дехьа бохуш хила долуш долчу хӀуманах хьо ларвала гӀерташ хьо валахь, оцу хьадисо хьалуш болу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, и дика, гӀо лардеш хила волуш волниг, и нахе дийцарций, ша и лардеш волниг, жоьжахатен чу вахар гена хилар хьагойту цо иза. Цундела и кхетам бу цу юкъехь, хьай бусалба вежарий. Иштта кхерам белла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь, и дика, гӀо, нахе диканиг де ца олуш, я нах цхьаъ вониг деш балахь, цаьрга вониг ма де ца олуш, и бох Ӏадбитарх вайна кхерам белла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхерам белла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь, диканиг де олуш, диканиг хьо деш вацахь, Вониг ма де бохуш, и вочун хьо и лелош хьо валахьа, цуьнан хин болуш болу кхерам бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисанга хьагайтина. Хьан гулбичи дуккха пайданаш бу цу юкъахь. Оцу хьадисах долуш долу къамел вай далле хьалха, уггаре хьалха вайн дӀахаа деза, бусалба вежарий. ХӀора бусалба стаг диканиг де олуш хила везаш ву шуна. Вониг ма де олуш хила везаш ву шуна. И диканиг де, вониг ма де алара вайна тӀехь важиб хила тӀедоьжна ду шуна шена хуучу барамехь. Шена хууш хила долуш долчу хӀумангахь диканиг де алар, вониг ма де алар вайна тӀедоьжна ду шуна. Тахана цхьа нах бу, вай ледара хилар бахьана долуш, вай ийманаш гӀийла хилар бахьана долуша, диканиг де аларгахь сутара доцуш, вониг ма де аларгахь а, аттехь а тидам ца бо цо. Сан хӀун бала бу цуьнца? Шен ду-кх цуьнан. Сан каш чу вуьжур волуш вацара иза. Ас жоп дала дезаш вацара иза. Ва ас и аьлча, цо соьга и ма олу, и соьга нийса кхетар ма вац, хӀун а динарг ма олу бохуша, ледарлонаш юьйлуьйту вай цхьаболчара. И реза хир вацара те, я и оьгӀазвур варий те бохуша, ас ният царна ала дезаш дац, цхьа цхьаьнгге вониг ма де. АллахӀ Делан омра кхочушдеш, Далла муьтӀахь хуьлуш ала дезаш ду ахь цхьаьнгге вониг ма де, Дела реза воцу къа бу хӀара. Дохко вала, хӀара ма леладе аьлла, и алар Дала тӀедожийна Делан омра ду иза хьуна. И олуш вай далахьара, я бусалба вежарий, и олуш вай далахьара, гӀо хӀума лелош хила болуш болу нах вайна юккъехь гӀо хӀума лело баьхьар а бацара. Уьш хуттур а бацара. Тахана-м леладо цара шайна луъург. Шайна луъург йохка а юхку, шайна луъург лела а до, хӀунда вай дийшина Ӏаш долу дела. Делан омра кхочуш ца дина вай. Делан омран муьтӀахь ца хилла вай. Цундела шайна луъург деш бу уьш. Тахана цхьа Ӏалам хӀума юхкуш йолу туькан чу а вахана, со цхьаъ ваха везаш ма вац цу чу. Со цига кхача а кхачале, аша сацо везаш ма ву иза. Цо хӀун хьагойту? Ва ша верриге Ӏад Ӏаш хилар хьагойту. Цунна гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха. ТӀаккха вайна юккъехь и хьарам долуш долу хӀума даьржа. И даьржинчул тӀаьхьа тахана са чу догӀуш дацара иза, са кертахь дацара боху Ӏаш валахь, кхана Ӏуьйранна хьан кӀант школе вахана, хьан йоӀ школе яхана, кхечахьа дахана, и питана хьан доьзале хьан кхочу хьуна тӀаккха. ДогӀуш, хьан чу догӀу иза. Ца догӀийла яц иза. Цундела гӀо хӀумангахьа, и гӀо хӀума ма де, гӀо хӀума ма йохка, гӀо хӀума ма леладе алар, ай бусалба вежарий, вай декхар ду шуна иза, нагахь санна и бох вай Ӏад битахь, вайн цунах дика бох хир болуш бац шуна. Цхьа а шеко йоцуш, диканиг де олуш хьо валахь, вониг хьо ма де олуш хьо валахь, валлахӀи, уггар деза Ӏибадат ду хьуна ахь дийриг. Уггар деза Ӏибадатангахь ву хьуна хьо, элчанаш, пайхамарша, церан некъ хьа а лаьцна, цара бина хила болуш болу болх беш ву-кх хьо. И цхьа хӀума тоьар дара-кх хьуна, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар коьрта болх хьа а эцна, и цуьнан коьрта болх хьо дӀакхоьхьуш хилар дозаллийна, и цхьа болх тоьар ма бара хьуна. Диканиг де алар, вониг ма де алар бахьана долуша, АллахӀ Дала уггар дика уммат ду шу аьлла, хьастийна ма ду вай: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله», баха сийлахьволчу АллахӀа Къуръан чохь, шу ду шуна уггар дика уммат ду шу. Умматаш дуккха хьадаьккхина хӀара тӀаьххьара замангахь долу тӀаьххьара уммат ду хӀара, АллахӀа хьастийна кхара уммат. Шу уггар дика уммат ду шуна, тенца хьастийна хӀара? ХӀун бахьана долуш хьастийна хӀара? Хьажахь, АллахӀ Дала хьан гучудаьккхина, диканиг де олуш ду шу. Диканиг делаш, диканиг де алар тӀехь вовшах сутара деш ду шу. Вониг ма де олуш ду шу, вониг деш хила волуш волчу инкарло еш долу дела. Шу хьакъ ма ду, ийман диллина долу дела аьлла, АллахӀ Дала хьастийна-кх вай. И ши хӀума дӀадели вай юккъе, тӀаккха вай дикачу уммат юкъара дӀадовла вай, бусалба вежарий. Цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀехь, шен минбар тӀе хьала а ваьлла, хутба деш волуш, и бусалбачу нахана хьехам беш волуш, цхьа стаг тӀевеара цунна, оцу минбар берте схьа а веана, элча шен къамел деш волуш, оцу юккъе йолу мохь туьйхира боху цо: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча! أي الناس خير؟ Нахалахь уггар гӀолехь верг мила ву алахь?» Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير الناس أقرأهم وأتقاهم وآمرهم بالمعروف وأنهاهم عن المنكر وأوصلهم للرحم», аьлла, Элчано жоп делира цунна. Нахана юккъехь уггар диканиг Къуръан дукха доьшуш верг ву хьуна. Делан дин дукха дойуш верг ву хьуна, и дин Ӏамош верг ву хьуна. Далла муьтӀахь хиларехь, Делах кхерарехь сов ваьлларг ву хьуна. Оцу нахана юкъахь диканиг, наханиг диканиг де олуш, нахе вониг ма де олуш верг ву хьуна, шен гергарлонаш дика лардеш верг ву хьуна, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха а, тӀаккха а, и дика гӀо аларци, вониг ма де аларци, и болх беш хила волуш волниг, и беза Ӏибадат, и деза Ӏибадат деш хила волуш волниг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خير الناس, нахана юкъахь уггар везий ву иза, уггар дикий ву иза боху. Иштта и диканиг де аларх, вониг ма де алар и ду хьуна, и стаг декъала хилар бахьана ду хьуна иза. «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Шух цхьа тоба хуьлийла боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала нахе диканиг де олуш, нахана юкъахь диканиг даржош, нийсаниг даржош, и хаза дерг даржош, оцунна тӀехь, оцу дикачу хӀуманна тӀехь нах сутара беш, вониг ма де олуш, вочух нах бух беттийла шух цхьаболчара. И болх бар, и болх беш хила болуш болу нах декъала хилла нах бу хьуна боху. Декъала хилла бу шуна уьш. Декъала хилар хӀун ду? Ал-фалахь, декъала хилар бохург, иза доккха дозалла ду иза. Хьан-хьанне АллахӀ Дала луш дац иза декъала хилар. Шена дукха безаш хила болуш болу лайшна бен АллахӀ Дала декъала хуьлучарах дойла вай. فهو الفوز بالمطلوب, лоьхуш долчунна хьо кхачавар ду хьуна иза. والنجاة من المرهوب, хьо кхоьруш волчух ларвар ду хьуна и фалахь. Дуьнен чохь йолуш йолу фалахь, декъала хилар хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна ирсе дахарца хьо вахар ду хьуна. Хьайн доьзалца бертахь волуш, маьрша волуш, могуш волуш, Дала хьанал рицкъа а делла, хьайна деллачу рицкъанах гуттар а чӀогӀа шукур деш волуш, цунах тоам хуьлуш волуш, цунах доккха беркат хуьлуш, хьан хьалакхуьуш хила болуш болу доьзал ийман чу хьалакхуьуш, и доьзал хьуна муьтӀахь болуш. Иштта хьо дуьнен чохь Далла Ӏибадат дарций а, Къуръано, суннато ма-бохху, цӀена хьо чекхвалар ду хьуна, дуьнен чохь йолуш йолу фалахь и ю хьуна. Эхартахь йолуш йолу фалахь хӀун ю? Эхартахь декъала хилар хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна хьо веллачул тӀаьхьа, уггаре хьалха АллахӀ Дала хьо каш Ӏазабах Ӏалашвар ду хьуна. Цул тӀаьхьа кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дала хьуна дай хьесап а дина, хьуна гечдина, хьоьх къинхетам а бина, хьан къиношна къинтӀера а ваьлла, АллахӀ Дала хьо ялсамане чу вахийтар ду хьуна, иштта ялсамане ю иза, шен шоралла АллахӀ воцчунна хуург доцуш, оццул йоккха ялсамане ю иза. И ялсамане ю иза АллахӀ Дала дуьнен чохь болчу хенахь шен дозанаш лардеш, и ялсамане яккхарчу къахьоьгуш хила болчарна кхолла а кхоьллина, и кечйина, тахана а цаьрга хьежа а Ӏоьруш, и шайн чу богӀун берш ларбеш неӀарш хьа а йиллина, лаьтташ ялсамане ю иза. Сийлахьволчу АллахӀ оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Оцу ялсаманен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш дицдеш, кхин доккха ниӀмат ду хьуна фалахь. И хӀун ниӀмат ду хьуна аьлча, сийлахьволчу АллахӀе хьо хьажар ду хьуна. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина схьакхетта бутт болчу хенахь, оцу бетте а хьаьжжа, и бутт гуш буй шуна аьлла. Къеггина схьагой шуна, Делан элча, ма къеггина го шайна иза. Ма дика гуш бу шайна иза бутт, элира. Иццу кеппара шайн Дела гур ву шуна кхана догӀучу къематдийнахь шу ялсаманен чу даханчу хенахь, элира. Цундела, бусалба вежарий, дуьне, эхарт декъала хилар иза ду шуна нийса. Делан элчан некъа тӀехь хьо дуьнен чохь вахар, хьо ийман чохь волуш дӀакхалхар, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьуна гечдина, хьо ялсаманен чу вахийтар, и ю-кх фалахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу муфлихьинашах дойла вай. Декъала хиллачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бина ялсаманен чу дахийтинчарах дойла вай. Цундела диканиг де ахь олий, вониг ма де олуш хьо хьой лела заманга хьо иштта вуй, и дика гӀо хьой хьо лардеш вуй хьуна дӀакхаалахьаний, хьоьга хьоьжуш ялсамане ю хьуна, хьоьга хьоьжуш хьурул-Ӏийнаш бу хьуна, хьоьга хьоьжуш Делан къинхетам бу хьуна. Иштта диканиг де алар, вониг ма де алар, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, уггар коьрта сифат ду иза. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьволчу АллахӀ Дала и элчанаш шега тӀедилличхьана дуьйна, Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, садаӀа вац шуна. Цхьа ваха а вахана, садаӀа вац шуна иза. Шен дахарехь, и шегахь элчанал доьссичхьана ша дӀакхалхалц, вуззалц яа а вац шуна вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вуззалц яа а вац шуна иза. ХӀара дин вайн хьакхачо гӀерташ, дуьххьара ша цхьаъ волуш, мушрикинаш юккъехь, царна юккъехь, царах оза а ца луш, царах кхера а ца кхоьруш, эцу АллахӀана тӀе бох биллина, АллахӀ Дала шена хьабелла хилла болуш болу тешам, 13 шарахь, эцу мушрикинаш юккъехь, массо а агӀор шена цатемаш бешшехь, ша вен гӀерташехь, ши массо а агӀор шена зуламаш дешшехь, шена тӀехь хӀиттина хилла болуш болу асхьабаш цара бойушехь, ша а вен гӀерташ, шен легаш хьийдинчехь, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу мушрикинаш юккъехь 13 шарахь Дела цхьаъ варе кхайкхира хьуна, цул тӀаьхьа Делан омраца хӀижрат дина Мадинате дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа 10 шарахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара беркат, хӀара ислам, хӀара Къуръан, суннат ма-дарра вайна хӀокху хьакхачийта, хӀокху дуьнен чохь массанхьа хӀара даржийтархьама, Дела цхьаъ вар боху баржийтархьама, цул тӀаьхьа цо а гӀазоташ дира хьуна шен асхьабашца. И Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа а, и Делан элча некъ чекхбоккхуш, шаьш чекхбовллалц, эцу асхьабаш а гӀазоташ деш, хӀокху дуьнен чохь даржийра хьуна хӀара ислам. Делера салам-маршалла хуьлда вайн элчанна, АллахӀ реза хуьлийла асхьабашна. Цундела, бусалба вежарий, Делан элчан уггар коьрта сифат ду-кх хьуна тахана, диканиг де олуш хьо къахьоьгуш валахь, диканиг даржо гӀерташ хьо къахьоьгуш валахь, нах вочу бух бетташ, нахана вониг, и ирча дуй хоуьйтуш, сан уьш бух баха гӀерташ, хӀоранна шен-шен некъ балош, и нах бух баха гӀерташ къахьегар Делан элчан коьрта сифат дара иза, цундела элчан тӀаьхьабаьллачарах ву хьо. Диканиг гӀо де олуш хилар ду хьуна, бакъболуш болу Делан гергарчу нехан сифат ду хьуна иза. ХӀунда аьлча бусалба стаг цкъа а Ӏийр вац хьуна, Ӏеса лелаш хила волуш волу стагега цуьнан ма леладахьара хӀара. ХӀара хьарам дара, АллахӀ оьгӀазвоьдара, вайн массарна а хьуна бохам хир бу, Делан беркаташ ваха дӀахедар ду, Дела оьгӀаздо, цамгарш яржар ю вайн юкъахь, фитнаш даржар ду вайн юкъахь бохуш, и инкарло ца еш, Делан цӀена лай Ӏайла дац шуна, ай бусалба вежарий. ХӀораммо шен дегӀан хьесап дойла вай. ХӀунда аьлча баккъалла Делах кхоьруш болчеран сифат и долун дела. «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Ийман диллина болуш болу божарий, ийман диллина хила болуш болу зударий, уьш вовшех тӀехӀиттина гергара бу уьш, вовшах веллаш бу уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, «يأمرون بالمعروف», даимана диканиг де олуш ма бу хьуна уьш. «وينهون عن المنكر», даимана вониг ма де олуш бу хьуна уьш. «ويقيمون الصلاة», ламазаш деш бу хьуна уьш. «ويؤتون الزكاة», закаташ луш, сагӀанаш луш бу хьуна уьш. «ويطيعون الله ورسوله», шайн Далла а, шайн элчанна а муьтӀахь бу хьуна уьш. «أولئك», иштта болуш болу уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, «سيرحمهم الله», ша кхана долчу къематдийнахь царах къинхетам бийр ма бу ша. Царна гечдийр ма ду ша. Царах къинхетам бийр ма бу ша. «إن الله عزيز حكيم». Толлаг ву ша, хьаким ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела диканиг де алар, вониг ма де алар, иза инзаре беза боху бу, я бусалба вежарий, тахана хӀоранне балуш боху бу иза. Шегахь долуш болу кхетаме хьаьжна, шена хууш хила долуш долчу хӀумангахь а, и ала дезаш ду вай нагахь санна, и са гӀуллакх долуш хӀума дац бохуш, хьо Ӏад Ӏаш валахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна масал далийна хьуна. Делан дозанаш лардеш хила болуш болчеран а, Делан дозанаш кхедош хила болуш болчеран а хьал муха ду хьуна аьлча, цхьана хӀордан кеманна тӀехь арабевлла хила болуш болчу нехан, хӀорда чу бахана хила болуш болчу нехан масал ду церан аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ экъа яра оцу хӀордан кеманна, шиъ этаж яра цунна. Бух чохь цхьаберш бара, тӀехулахь берш цхьаберш бара. Бухалахь болуш болчарна шайна хи оьшучу хенахь, тӀе хьала а бовлий, эцу тӀе а бовлий, тӀехулахь болуш болчарна юккъехула а бовлий, хи а оьций, хи иштта дӀачу а хьуш, къахьегара эцу бухахь болчара. ТӀаккха шайн цхьаьний хевшина Ӏаш бухахь болчара вовшах къамел дира. ТӀехулахь болуш болчарна новкъарло а йийр яцара вай. Вайна цигахь хьала а девлла, хи а даьккхина, охьа а деш, вай къа а хьегара. Хьо меттахь вай цхьа Ӏуьрг даккха ца мекх хӀокху хӀордан кеманна. ХӀоккхахь вай вешан бух чохь, бух чу доккхуш ма ду иза. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехулахь берш, оцу бухалахь лелош болчарна тӀехь семи ца хилахь. Оцу бухахь болуш болчара цхьа гӀалат даьккхина, уьш цара и Ӏуьрг даьккхина, уьш совца а ца бахь, тӀехуларнаш хи чу гӀур бу, бухаларнаш хи чу гӀур бу. Амма оцу бухалахь болуш болчара лелош уьш сема а хилахь, цара и доккхун доссал Ӏуьргах уьш ларбахь, шаьш ша кӀелхьарбовр бу уьш, уьш кӀелхьарбовр бу боху цара. Цундела иштта ду аьлла-кх, Вай Делан дозанаш лардечерий, ца лардечерий хьал. Нагахь санна диканиг де олуш хьо ваций, уьш берриге а хӀорда гӀуллакх хилар тера, хьо хӀаллакьхир волуш ву хьуна, цаьрга кхочуш долу со зулам а, Делан оьгӀазло, беркаташ дӀадалар, массо а ма хьоьга кхочуш долуш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканиг де олучарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вешан и диканиг де а бохуш, и диканиг лардечарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вониг ма де олуш, инкарло ечарах дойла вай. Вешан и вониг ма де олуш долу иза вочух вай догӀмаша лардечарах дойла вай, бусалба вежарий. من دعا إلى هدى, нагахь санна хьо цхьаьнга нийсонна хьо кхойкхуш валахь. Нагахь санна дикане хьо цхьаъ кхойкхуш валахь, хьуна дӀахаа лаьий боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа и стаг нисса а велла, цул тӀаьхьа цо хьо бахьана долуш нисвелла дина хила долуш долу Ӏибадатах цуьнан ял оьшуш йоцуш, цуьнан хуьлуччуьнца ял кхетар ю хьуна боху. Оцу кеппара нагахь санна хьо зулам, боьхалла яржош, ирчалла яржош хьо валахь, цул тӀаьхьа хьо бахьана долуш яьржина хир йолуш йолу ирчо бахьана долуш, эцу наха летийна хила долуш долу къинош, церан къинош цхьа а эшам боцуш, царна хуьлуччуьнца къа хир ду хьуна боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀехь нийсаниг даржийначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀехь Къуръан, суннат даржийначарах дойла вай. Бусалба вежарий, أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.